Муна етип гелди уьстюбюзге баракатлы болгъан Рамадан ай. Биз билмейбиз, бу Рамадан ай ахырынчы аймы, ахырынчы Рамаданмы, яда тюгюлмю. Биз бугъар гьазир болма герекбиз мекенли кепде. Салафу салихинлер бир нече ай алдын гьазир бола болгъан Рамазан ай гелегенге. Нечик гьазир болуп болабыз? Эгер де биз этеген гюнагь ишлерибиз бар буса, уллу гюнагьлар болуп, биринчилей оланы къойма герекбиз. Олардан тавба этме герекбиз. Гиччилерден де сакъланма герекбиз. Эгер де биз биревню хатирин къалдыргъан бусакъ, эришген бусакъ, шо адамлардан да барып гечмекни тилеме герекбиз. Оьзюбюзню къардашыбыз булан, къызардашыбыз булан, къурдаш, хоншу болуп, шолар булан сёйлеме башлама герекбиз. Эки муъминни арасында болгъан бир эришивлюк, шолар бир-биревден гечмекни тилемесе, гечилмей, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дагъы да айта: Рамадан ай гелгенде женнетни къапулары ачыла дей, жагьаннемники бегиле дей. Ва дагъы да шайтанлар бувавлана дей. Биз гьали къарайыкъ ойлашып. Рамадан ай битегенде биз женнетни къапуларындан гирегенлерден болабызмы яда болмайбызмы? Аллагь насип этсин бу Рамадан айны тийишли кепде ибадат булан, Къуран охумакъ булан, тавба этмек булан, арив герекли кепде оьтгермеге. Ахырда да, битгенде де таза кепде Рамадан айдан чыкъмагъа. Аллагь къабул этсин бизин бары да тутажакъ оразаларыбызны.